Alai molo didok roha, molo adat on na tarik ulur do masiurulan, songon na didok tong di tua-tua, ai godang tong na dos ni roha do sibatasana. Jadi didok rohangku, haha parhundul, boha, ise ma, alana dison beremu do na jumolo. Jadi sipata songon i do angka adat on, asa dos rohanta manang songon dia annon angka konsep sian pamoruonta Raja Tambunan. Ate, on partingkian on jolo pasangaphon nami do haha parhundul nami Santabi, molo tung pe patujolo do nangkin haha parhundul, mangido maaf ma parjolo ate. Mauliate, bisa satu. Mauliate ma di anggi parhundul nami Raja Silitonga. Tangkas do i tutu di na saut bere nami na jolo. I ma di na manjalo sumarangkon di sada ulu. Molo hamu i jolo, hami na i pudi. Molo hami i jolo, hamu na i pudi. Nuaeng tangkas do i. Bere nami ma naung Alai pe saguru di hasuhuton amangborunta, amangboru nami Raja Tambunan ma annon. Anggo hita sisada ma anggi parhundul Raja Silitonga. Annon ma annon. Tabege ma jo konsep sian amangborunta Tambunan Lumban Gaol. Tarsongon i ma anggi parhundul. Asa pahaluhon ma jo i ma bere muda ni anak muda, anak gadis, atau anak muda. Datang ma jo tu hami. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu. Jadi songon jujur ngolu ni anggingkon, songon jujur ngolu, goar sihadakdanahonna, Gopul Lepson Tiopan Tambunan, anak ni amanami na hiniang Sintua S Tambunan dohot inanami P boru Hasibuan. Ia hami anak ni natuatua i toropna 10 halak i. Saguru di Tuhan ma aha ma na masa. Jadi di bagasan parsahitonta nantoari marujung ngolu ma angginami on di ari Selasa tanggal 28 Desember 2021 sekitar pukul 10-an sore di Rumah Sakit Budi Asih Cawang, Jakarta Timur. Jadi di na marujung angginami on marumur ma sadari on 55 taon. Songon i ma amang raja, inang, songon i ma na jujur ngolu ni anggingku na tapadopadop di bagasan sadari on. Di bagasan tuk ni roha rajanami, mangido mangelek hami tarlumobi di hamu raja ni dongan sahutanami, dongan pargaulan na tiap ari. Ra anggo di tingki ni ngolu ni anggingkon ndang tagamon so marlaok dosa, angka hasalahan, pambuatan manang pambahenan pangkataion. Molo tung adong na sala di pangalaho ni pambahen ni angginami on, mangido mangelek hami tu hamu rajanami, hapushon hamu ma sian bagas rohamuna sude angka dosadosana asa anggiat tulus ma langka ni anggingkon mandapothon Tuhanta tu hasonangan i. Songon i ma amang raja, inang, soripada jujur ngolu ni angginami na tapadopadop di bagasan tingki on. Di hamu hulahulanami, bapanami, dohot angka tulangnami. Hami na i ma jujur ngolu ni anaknami on. Na boi hupatorang hami di hamu hulahulanami dohot angka tulangnami. Ia anaknami on, ianakhon ni natuatua na hinan na maromba. Jadi rajanami raja bolon, di hamu hulahulanami raja i, raja Silitonga dohot tulangnami raja i Hasibuan. Na mangido tangiang ma hami tu hamuna hulahulanami dohot angka tulangnami. Songon na hudok nangkiningan. Molo na masa on di hita tarlumobi di halak Batak, on ma na digoari udan na so hasaongan, alogo na so hapudian, manang na didok ni natuatua na martonggol ulu ma on. Na masa di hami parboru ni raja Tambunan. Jadi do rajanami, boan hamu hami. Bagasan tangan. Raja nami, raja bulu. Partingkian on pinasahat ma tu raja. Dos rohanta, jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Tambunan. Toho do i tutu, na jolo dipasahat ni boru nami tu anakmuna. Jadi molo sian hami hulahula muna Raja Silitonga, gabe hami nami do mangido tangiang, ai dope na boi tarpatuk hita di ngolunta pada tingki on. Alai tong do pasahatonku tu haha parhundul. Wah, haha. Jadi amangboru, nunga tangkas nangkin mangolu. Bereng hami dapotan ope. Songon konsep hamu ma paboa tu hami horong ni hulahulamu tulang. Songon konsepmuna, di na mangido tangiang i do tutu. Alai di angka pambahenan do pangulahononta. Dia ma annon syariat hamu ma asa boi dalan nami manutur. Hulabeon hami ma, i ma dalan nami manutur. Na sahat ma tu ahu. Mauliate ma di hamu haha parhundul nami Raja Hasibuan. Di naung sada tahi hita di na manggabeon ulaonta di sadari on mangido tangiang. Amangboru Raja Tambunan, nunga begu gabe hami di na mangido tangiang hita tu Amanta na martua Debata. Anggiat dipasahat angka na uli na denggan tu joloan on di paninggalhon ni dalan nami asa martamba las ni roha nami. Do saput dohot ujungna. I ma na masa di huta nami Tambunan, Simpang Buaon, Pasir Gading. I ma pangidoan nami tu hamu raja nami, hulahula nami Raja Silitonga, anggo sian tulang nami raja i Hasibuan, ndang na mangurangi sahatmuna tulang. Alai i ma na masa di huta nami. Amangboru Raja Tambunan Lumban Gaol, tangkas do nangkin ahu di hami songon konsep di parlaho ni bere nami. Jadi molo sian hami tulang Hasibuan, dia ma na dumenggan. Hamu do hasuhuton. Sangkap tu hamu asa las rohamuna. Molo songon konsep nangkin na masa di Sipaintua dohot di Balige, tangkas do nangkin sangkap. Alai anggo di huta nami, tulang do manaputi bere. Nah, i do alai i pe ndang boi hita ison sada ma. Ate pos rohamu amangboru Raja Tambunan bere nami. Mauliate tulang. Asa las denggan. Jadi las songon i ma di hamu anggi parhundul nami Raja Silitonga. Tangkas bere nami do on. Alai di konsep na pinasahat ni hasuhuton amangborunta Raja Tambunan Lumban Gaol di parlaho bere nami on, helamu dipangido asa sian hamu ma ulos tujung dohot saput. Ias jala las ma rohamuna manjalo i, anggo sian hami tulang Raja Hasibuan mangolopi na uli ma. Sada ma rohanta mangulahon i. Alai di hamu haha parhundul Raja Hasibuan, pangidoan nami hulahula Raja Silitonga, rap masuk ma hita. Rap hita pasahathon. Rap masuk hita, rap hita pasahathon. Ate, tarsongon i ma pangidoan nami amangboru. Molo tung rap masuk pe hami annon, asa sada hami. Asa sada sisada boru hami dohot Raja Hasibuan ate. Unang be sada-sada, langsung ma sahat tu. Jadi anggo bere nami, raja nami, ilala masuk singkop be. Anggo tu huria jam 12 ma de. Jadi ilala hita saonari adong pe di asa tapamasuk. Mauliate ma di bungsu bolon nami raja i Raja Tambunan. Tangkas do bebeonta ni hamu amang di angka amanta raja, manang so ibadah ingkon tulang do nian na mangadopi bere. Songon i ma nang hulahula, ingkon hulahula do manujungi boru. Alai nang pe songon i, bona ni puli do dolok ni Sitapongan. Sai hot do hita dapotan uli molo denggan hita marsitolu-oluan. Songon i ma hata sian hami raja ni dongan sahuta, sipanolu pinauli na denggan ma hami. Ama. O Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Antong ale Tuhan, pasupasu ma saluhutna hami na ro tu inganan on marhitehite asi dohot holong ni roham. Antong rap mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai marsilang roham. Ai ro do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon sadari on. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma hita sadari on sogot sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Kami mengucapkan turut berduka cita dan berbelasungkawa atas meninggalnya ayahanda dari kami, Penda Riharto. Kami mewakili dari keluarga, ya, buat teman-temannya anak kami Hendra. Saya kebetulan adiknya bapaknya Hendra, ya. Jadi kami mengucapkan terima kasih atas kedatangan saudara-saudara sekalian. Jadi songon i ma nian amang nami, raja bangsa, ianggo hami nunga be mangarade hami hulahulamuna dohot tulangmuna, Raja Silitonga dohot Raja Hasibuan, asa masuk hami. Horas ma di hamu, amangboru nami, Raja Tambunan Lumban Gaol. Masuk ma hita, masuk. Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Amanami do Ho marhite Jesus Kristus Tuhanta, Antong jalo ma jala tangi ma panggabean on na hupasahat hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Jadi, Ito, nangkin ma hupasahat ito. Sahat ni dainang ma ito. Sonari do pasahatonku balos ni tulang ito. Sahat ma ito. Jalo ma ito. Jadi jalo ma boru ulos garumbot on. Sai Tuhanta ma na mandongani ho di pardalanan ni ngolu, dilehon hahipason tu ho di na laho pature-ture angka pahompu. Jadi songon i ma amangboru, nunga sahat be, las ma rohamu. Rap do hami dohot tulangmuna pasahathon ulos saput ni hela nami. Tu hita tulang Raja Hasibuan. Mereka pasahathon keluarga berenta, berenta, tulang parjolo berenta, keluarga. Oke, pinasahat ma ito. partutu, partutu. Bereng hami Bombul Tambunan. Memang na saleleng on huboto hami, dia bereng hami on marsahit. Ima na boi sipasahatonku, angka bere-bere nami tong dison. Di parlaho ni bapa on, ya, mungkin semakin berubahlah, semakin baik, semakin dekat sama mama, karena cuma dia temannya untuk berdiskusi, untuk menjalani hidup ke depan. Jadi, nang pangidoan nami, sian hamu tulang, sian hami tulangmu, ba sai dapot ma na pinarsinta hamu, sai hatop ma hamu marhasohotan, ba songon na hudok sinangkin, ya, kembalilah semakin dekat kepada Tuhan. Mungkin ima hata sian hami, daripada. Di hamu keluarga besar, tangkas do, tangkas do roha nami, tulang mura do. Mobil hamu na, di paduahon bere nami. Nunga parjolo i ma, on pe nunga denggan, sada roha. Di roha nami. Tangkas do nangkin. Nunga dipasahat ulos saput, ima sian hulahula mura-mura di dongan ni parjolo nami. Dohot ulos tuju sian hulahulamu. Di sada ni hita. Sian hami tulangmu Raja Hasibuan, gomos do martangiang. Sai dipasupasu Amanta Debata ma sude, dipargogoi nang boru nang iboto nami. Amanta Debata ma na mangampuni hita. Asa unang hamagoan ibana. Pos do roha, tarida di hasadaon ni rohamuna, apala di tingki on. Jadi sian hami tulang Hasibuan, nunga sah be hami pasahathon. Nang pe naung dipasahat anggi parhundul nami nangkin, ima ulos saput. Manang pe na uli ma i, manang pe na denggan di angka pinompar na tininggalhon ni bere nami on. Ndang nidok tuson, margogo ma ito, Amanta Debata ma na mangapuli ate. Nang pe tapadope annon lae nami, bere nami on, tinggal marsitingkanan i, tiur-tiur ma, Tuhan ma na manjaga hita. Songon i ma sian hami, hata sian hami tulang Raja Hasibuan. Anak ni raja, di angka na masipaulu-uluan, di angka ulaonta apala di tingki on. On pe tu hami ma partingkian, parhundul. Songon i ma tu hita. Tetap songon on ma, parjolo ma boru nami. Baru sahat ma tu paniaran, baru ma tu ruas. Sahat ma tu parjolo ni tingki. Sahat ma tu parsadaan, baru pinasahat ma tu pinompar ni roha, pinompar ni roha, songon parpudi. Oke. Tetap songon i ma. Jadi boru nami bere, marsada tahi nang, so hamu. Taparinca, taparinca. Angka mamereng. Tuhan, diasu dohot holong ni roham, Tuhan. Mangido hami, Tuhan, di na laho mangalap gogo hami sian pasu-pasumi marhite sipanganon, Tuhan. Pasu-pasuhon ma i tu pamatang nami, tarlobi tu partondion nami. Alai o Tuhan, mangido hami tu Ho Tuhan, jumolo sesa dosa nami na godang i Tuhan, unang gabe sipangandati i di angka pasu-pasu na pasahaton nami, pasahatonmu tu hami ganup marsada-sada. Antong ro hami martangiang jala unduk roha nami mangido tu Ho Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus naung humongkop hami. Amen. Jadi, molo adong angka na hurang sautuna nangkin, jolo pasahatonmuna tu hami, manutup dia, alai naung gabe jala horas ma ate. Naeng hamu tangiang mangan. Na uli tulang. Nah, uli tulang. Uli tulang. Jadi, di hamu boru nami, ala songon i do sipatna nai, na pandemi on. Marhasitoran, jadi, kamu jadi total bola dari tulang. Tutu godang dope adong marningot au. pingkiranna. Paruli tarapo do roha dohot pingkiranta. Marhite asi do holong ni roha. Pangkulinganmu ale Tuhan. Daonanmu ma roha dohot pingkiran ni inanami on. Asa marpos ni roha, marpanghirimon na mangolu di asi dohot holong ni roham. Antong asi ma roham ale Tuhan. Saor di Ho ma daging dohot tondinami. Di bagasan tingki on, di na hupatupa hami acara sian tongatonga ni punguan parsahutaon Dos Roha, sejati murni sekitarna. Asi ma roham ale Tuhan. Ho ma na jongjong di tongatonga nami. Sian na mamulai sahat tu na mangujungi, hupasahat hami tu tangan patong saor di Ho ma daging dohot tondinami. Sesa dosanami na godang i, songon na marbadia hami di adopanmu na sumurung. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amin. Taitehon ma. Sai patogu rohangki, ale Jesus Tuhanki. Manusiawi, angka, tangis ma ho. Secara manusiawi, itu hal biasa, lumrah, itu perpisahan secara badani. Tapi tertawalah bahwa Tuhan telah menemani dia. Keyakinan kita seorang Kristen bahwa dia sudah bersama Tuhan. Songon i ma hata sian hami parhitean. Dison hami sian punguan parsahutaon Dos Roha mengatakan berduka cita itu. Jadi itu menurut kami itu. Jadi baik, lama, gimana ada sendiri. Terus ini kami itu, gue kami. Dia Allah tahu. Lagi na saya kamu itu cukup ini ya, cukup dapat perhatian sebagai hal pasal aktif memberi hati, memberi perhatian. Jadi semua kami itu, kalau kami, saya sudah sepeda terlebih di keluarga. Amang ini sudah bersama Bapa kita di sorga. Untuk Eda di sini, Eda tetap kuat, tetap semangat. Lihat tiga jagoanmu. Itu yang membuat engkau tambah semangat, Kak. Punguan na di bagas na marhabot ni roha. Nang pe songon i tong do tamahi na mauliate tu amanta gurunta parhimasa i, naung mangalehon partingkian, tempat di hita boi marpungu sadari on di bagas na hipas, tarlumobi di bagas na mandalankon acara hita tu laenami na so naung jumolo. Mauliate ma di Tuhan i. Anggiat sude acara on boi mardalan di bagas na denggan. Molo hupaihut hami selaku pengurus dohot parsahutaon, isi parsahutaon. Marlas ni roha ma hamu mangkirim, marbengek ni roha ma hamu di haporsuhon, jugulhon hamu hami. Huulangi sahali nai, marlas ni roha ma hamu mangkirim, marbengek ni roha ma hamu di haporsuhon, jugulhon hamu tangiang. Inang boru Silitonga, songon nidok ni wakil ketua nangkin do angka donganta, inang adalah salah satu koordinator wilayah di Kampung Asam. Sangat-sangat energik, sangat-sangat bersinergi molo hubereng inang di tonga-tonga ni parsaoran i. Tarlumobi do amang Sitambunan. Ndang hea dope dapot nami sian amang Tambunan on hata na lehet. Selalu dibawa dengan senyum. Molo adong pe na gostang, na solot di ate-atena, selalu dibawa senyum. Tidak banyak bicara. Di amang keluarga amang Tambunan, tarlumobi di anakkon nami na tolu, si David, si Hendra, si Edo. Jadilah kalian pahlawan buat mama. Bapak sekarang sudah menang melawan kegigihan dia selama ini. Bapak sekarang sudah jadi pemenang. Dia sudah menjadi yang terdahulu, mendahului kita yang masih berada di dunia ini. Oleh karenanya, Amang, untuk David sebagai anak yang paling terbesar, kaulah anak yang paling yang bisa mengayomi adik-adikmu, Amang. Jadilah engkau panduan, serahkan semua kepada Tuhan, mendekatlah kepada Tuhan, biar Tuhan menguatkanmu ya, Amang, ya. Songon i ma, Inang boru Silitonga, pos rohanami sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami angka hata na uli hata na denggan. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat hamu tu parhorasan, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, mauliate godang disombahon rohanami tu adopanmu na sumurung i ale Tuhan, di saluhutna napunga harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran sian Tondi Porbadia ma na mamasumasu mangaramoti hita sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita. Amen. Parjolo pasahaton nami godang mauliate. Mardongan sangapon dohot las ni roha tu hamu dongan sahuta nami. Tangkas do di hita di hamuna, jolma na partubu, jolma na parhundul, di na rap tarlumobi, tarlumobi di hamu dongan partubu nami di hatiha partubu. Tapi yakinlah, kalian cukup diberikan perintah untuk berdoa bermohon kepada Tuhan, dan kalian diberikan kekuatan untuk menjalani ini semua. Janganlah kalian punya pikiran, kalau kalian belum pernah ataupun belum semuanya memberikan yang terbaik kepada Bapak kita ini. Tapi yakinlah, karena Mama masih ada, berikanlah yang terbaik buat Mama sebagai ganti untuk Bapak kita. Abang juga berdoa. Jadi, parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta, ala nunga dilehon tu hita tingki na uli. Walaupun dalam keadaan duka karena telah dipanggil orang tua kita, abang kami yang kekasih, Bapak David, ke surga. Mudah-mudahan kamu juga uang duka ni punguan Ompu Raja Marsinaga Tambunan Manunggal, otik sasadia on, las ma roha anggi boru manjalo on. Untuk berduka cita mananda. Songon i ma, hupasahat muse tu Bapak. Jadi, ya, mauliate ma, ala ndang pola be marganjang-ganjang dohononku. Ya, na jelas, au sandiri pe, dung do rohangku parlaho ni donganku on. Ai alana, molo niingot na jolo tingki sihadandanan on, dongan marbada do on. Ai alana, sahera aha do, kancil do on, mangkat sama mangangkut so on, atau Masih saya ingat, pokoknya ini waktu kecil kami dulu, ya, biar kalian ingat, ya, di kampung sana, ya, ini larinya cepat, cep, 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 gitu, tahu-tahu ini udah di sana, udah di sini. Cuman dia nggak banyak ngomong, nggak banyak ngomong dia, nggak. Dia bertindak. Nah, jadi itulah kalian pikirkan, sepeninggal Bapak ini, bertindaklah kalian sesuai keinginan Bapak dan Mama, terlebih keinginan Tuhan. Hanya itu. Tanpa itu, kalian akan tersangkut di mana-mana. Jadi, kalau kalian bertindak secara ikhlas ke Tuhan, pasti Tuhan akan tunjukkan, ya. Semua ini, mauliate, puji-pujian di Ho Tuhan, dibereng Ho tangkas do Tuhan. Hami na marpungu didok ni roha, i ma pomparan ni ompunami, Raja Marsingati Tambunan Lumban Gaol. Naung dimenehon Ho sada pomparan o Tuhan, alai di ari sadari on o Tuhan, nunga dialap Ho tu lambungmu Tuhan. Antong Tuhan, mangido hami tu Ho Tuhan. Patulus ma sangkap dohot pangidoannami, baen ma imana di lambungmu. Suang songon i ma nang tinadingna o Tuhan, Ho ma na mangapuli, Ho ma na manogunogu, jala Tondim ma tongtong mandongani nasida. Antong di siala i olo Tuhan, hami mangido tu Ho Tuhan, sesahon dosanami na godang i, tarlobi dosa ni inanami dohot ianakhonnami na tinading ni amanami di hatiha on, asa unang tarambat pasupasu dohot angka na uli na denggan na laho pasahatonmu tu nasida, suang songon i nang hami ganup marsadasada. Disi ala i, o Tuhan, ro hami martangiang jala mangido tu Ho Tuhan, marhitehon Anakmu Jesus Kristus na humophop hami di hau pinarsilang. Mauliate ma di Ho. Amen. Hamatean parhitean. Laho manopot Jesus i. Dohot ahu ingkon mangolus asa sahat ahu tusi. Dohot ahu ingkon mangolus asa sahat ahu tusi. Nang pe pinadaodao dompak hamatean i. Nang pe pinadaodao dompak hamatean i. Lam jonok do hapangani langkatki tu ajalhi. Lam jonok do hapangani langkatki tu ajalhi. Alani sai holomongku sai taluhon musungki. Alani sai holomongku sitaluhon musungki. I ma Jesus Sipalua naung mangolus songon i. I ma Jesus Sipalua naung mangolus songon i. Nang pe sai, o Tuhan Jesus, Debatanami na marhabangsa di banua ginjang. Dokdok situtu do roha dohot pingkirannami ale Tuhan. Di na pinartaon ni na masa na dokdok situtu, na masa di tongatonga ni keluarga ni amanami, Amang Tambunan, naung jumolo hupatupa hami di bagas tingki on ale Tuhan. I ma Ama Gopul Tambunan umur 55 taon. Naung tangkas ale Tuhan, naung mamolus ibana tu ampuanmi, sahat ibana ale Tuhan tu parjoloanmi, i ma surgo hasonangan i. Antong ale Tuhan, na ro hami sian tongatonga ni PBB Pemuda Batak Bersatu, PAC Pondok Melati. Na sapangkilalaan hami ale Tuhan, saparsitaonon, satu rasa satu jiwa ale Tuhan. Di bangsonami bangso Batak, manang di dia pe hami maringanan, mangkuling mudarnami, alani ale Tuhan, pargogoi ma roha dohot pingkirannami na laho pasahathon hata na uli hata na denggan sian hami rekan juang, aparatur PBB PAC Pondok Melati. On ma partingkian na uli na denggan ale Tuhan, sada tangiang hami, sada uli sada pandohan hami, na laho paborhathon amanami on tu inganan parsatongkinan i. Antong saor di Ho ma daging dohot tondinami. Jongjong ma Ho di tongatonganami ale Tuhan. Sada dua tolu hamu na jongjong manjou goar, adong do ahu disi. I do hata na hupeop hami ale Tuhan. Taruli ma hami las ni roha, taruli hagogoon ma hami ale Tuhan. Sesa dosanami na godang i, sai tama badia hami di adopan na. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Parjolo ma pinasahat tu hita. Silakan. Punguan Nomor Roha. Dison jongjong do hami, i ma na ro hami sian Punguan PBB Batak Bersatu, PAC Pondok Melati, mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat keluarga Ito Tambunan dohot Silitonga. Sai anggiat ma nian tu on dijalo Tuhanta di siamunna. Jadi tu edangku mandokkon, unang galak tartunduk edangku. Sai margogo ma eda mandalanhon saluhutna, ate edangku da. Langsung hami pe angka anaknami patolu, percayalah bahwa ada Bapa yang di surga, ya, Nang, ya. Sada rohamuna. Ate, Nang, ate. Songon i ma hata sian hami Srikandi. Hatahon. Songon na marbona ni roha di keluarga Amang Sitambunan, songon i nang boru Silitonga. Dison hami jongjong sian PBB Pondok Melati. Na adong do hami marbona ni roha. Na di anak agama on, asa didok songon i anak agama on, sinambela do ahu. Maragam do hami Bapak Sitambunan. Jadi makana hudokkon songon i anak agama on, sai anggiat ma tutu dijalo Tuhanta abang on, di jolo ni Tuhanta, songon i nang kakak pe, sai anggiat ma tutu tu ganjang ni umurna kakak, molo tung pe abang on unang gabe songon na mandele kakak, bere ma anak ta, pagodang-godang ma i, sai anggiat ma anak ta on gabe di jolo ni Tuhanta, ibana dipatiur sude angka parlangkana, dilehon angka rejekina, dilehon angka ganjang ni umur. Hami pe tong dison sian PBB turut berdukacita do hami. Na dohot annon hami ka na pataraon anak abang on tu inganan parsatongkinan i. I do molo sian hami sian PBB, Pemuda Batak Bersatu, hami sosial nami sangat tinggi. Ndang na gabe padiaron nami hami molo adong na hami boto halak Batak na nunga jumolo Tuhanta, hami siap do hami na sosial na laho pataruhon halak agama on tu inganan parsatongkinan i annon. Pos rohangku, na ingkon dongan nami do hamu ka, angka keluarga, angka abang nami nang songon i keluarga angka Silitonga, ndang paposohon nami hamu na ingkon na dohot do hami pataruhon tu inganan parsatongkinan i. Jadi sai anggiat ma tutu diiring-iring Tuhanta hita saluhutna, songon i annon hita di na laho pataruhon abang on di pardalanan, dipatiur sude angka langka-langkanta sahat tu inganan parsatongkinan i, songon i di na mulak annon hita di na pataruhon abang on sian inganan parsatongkinan i, sai diramoti Tuhanta ma hita tu jabuna masing-masing ta be. Tuhan memberkati. Songon i ma jo hata sian ahu, sian aparatur. Mauliate, ma. Di hamu keluarga besar Tambunan, tarlumobi ma tu ito boru Silitonga, songon i tu anakkonna. Bapak ini sekarang sudah menghadap. Yang perlu sekarang kita ingat, walaupun Bapak ini sudah menghadap, kita harus ikhlas dan tulus. Karena apa yang kita harapkan, ya, sudah begitu pemberian Tuhan. Selama ini sudah berusaha untuk membangkitkan semangat supaya sehat, tapi Tuhanlah yang menentukan. Oleh sebab itu, anak-anak, ikhlaslah ya, supaya Tuhan, dia ikhlas menghadap Tuhan. Oleh sebab itu, saluhutna, i ma hata pangapulon sian tonga-tonga ni diri biasa, hata penghiburan. Jadi kita tutup ma endenta, ma ende 289 ayat 1. Pos ma ho rohangku di Debata. Pos ma ho rohangku di Debata, i ma. Pos ma ho rohangku. Rap mandok ma hita tangiang na pinodahon ni Tuhanta, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang ma hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoraan Tondi Porbadia ma na mamasumasu mangaramoti hita sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita. Jadi horas ma pinasahat. Horas, mauliate ma di hamuna dongan manang aleale sian amanami, na tinadingna i ma PBB. Anggiat ma tutu PBB lam tu loljana, sai anggiat ma lam marsada hita Batak na adong di portibi on. Mauliate. Tuhan ma. Jadi kalau kalian ingin nanti membantu mama, mama itu akan kuat. Tapi kalau kalian nanti sikap, akhlak, perbuatan kalian tidak baik, mama itu akan lemah. Jadi kami minta sama anak-anak kami tiga, kebetulan kalian itu sudah dewasa dan pradewasa, semoga kalian itu menjadi anak yang baik. Tauduti ma acaranta, marende ma muse hita sian Buku Ende nomor 353 ayat 2. Ende ma. Karena ternyata semua itu punya waktu di tengah-tengah kehidupan ini. Oleh karena itu, pergunakan waktu yang sesingkat-singkat ini untuk memuliakan nama Tuhan, agar kita juga boleh bersenang-senang untuk menghadap Dia yang telah kita percayai menyediakan, yaitu surga hasonangan i. Molo Tuhan Jesus mandok, "Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada-Ku dan percayalah kepada Allah-Ku. Aku pergi ke sana untuk menyediakan tempat bagimu. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal." Artinya, setiap orang yang percaya, yang menghadap Bapa, dia akan diparade, i ma hasonangan di tonga-tonga ni kehidupan. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Jadi on pe di hamu hulahula nami, Raja Silitonga, tulang nami, Raja Hasibuan, asa langsung ma hamu tu bagas. Songon hombar tu pangkataionta, laos ditinjau ma nian, amang raja, amang raja. Pada umumna, setuju ni nami. On pe ito. Ala nunga hupasahat hami nangkinan tu ho ulos tusu, ulos na rondong. On pe ito. Tapumai ma ulos tusu on. Didok Tuhanta Jesus: Ahu do na mambugangi, jala Ahu do na manutupi bugangi. Ungkap hami ma. Jadi parjolo suapi. Suapi, suapi. Turun ma pangajaranmu ito. Laos di Tuhan Tuhanta ma ibotong. Pature-ture bere nami on. Pamudu-mudu bere nami. Ate, Tuhan ma na mangajahi jolo. Minum ma ito. Aek sitiotio, aek mual. Asa tio ma tutu pardalananmu. Jur ma nang pamerenganmu tu joloan ni ari on. Songon i ma pasahat hami tu ho ibotongku be. Horas ma ibotongku, songon i nang bere. Asa pir ma tondim. Pir ma nang gogom di na laho parmudu-mudu bere nami on. Pir ma tondim bere. Ate. Aku.